Қолыңды қой тартпа, санамның жіптері саусақтарыңда. Әр ойым саған тәуелді, өзімді түсініп. Мен қазір барлық киімді киіп, сумкамды дайындап, енді таңғы сыныпқа кетіп бара жатырмын. Сағат 8:10 кетті ғой, мен қазір маска тағамын. Еш очки де аламын. Слышу твой нежный голос, проносится вдали, им по имени снова меня ты позови. Хоть и замер, любуясь на закат в тишине, знай, что мысли... И здесь сейчас. Шапсан, зайбал, бэн. Help?
Сегодня погода классная, да, Маржан, ты не есть никак, а хоть не с Бермидо? Адамдар. Ешь? Чықтып түсіріндер ма? Апай, ек қалды ма? Қалды ма, сөйін? Мен қазір ғана таксиден түстім. Жалпы менімен өткен бір күн осылай болды. Қазір үйге бара жатамын. Алғашқы блог болғандықтан ба сәл қысылып болып тұр, сондықтан көп сөйлеген жоқпын. Үйге аз қалды. Біз мектепте тест тапсырдық, сондықтан сабақта өткен жоқпыз. Домой шла. Маску не сечем. Мен минут кем бір күн осылай болды. Қазір үйдемін. Каналға
видеоны тіркеліп, лайк басып кет. Және де сау болыңдар.